Hi guys, kaji sing tini koktang kwtal thaisa khnai na layano. Tini ni koktang kwtal naro magai ang tagi sna muchamani tango. Tini ni koktang kwtal ni bumang hingkai sindal. Do. Je jorone je ang koktang no sna muitago. Gai sing ne dogo nugu tongo khnai tongo bosanya botharman rok abon tini ni kaisang koktang kwtal tagi sna munya kha naro magai tini ni koktang kwtal ni bumang kai sindal. Pajeng ke khnai layano bahi ang najani. Burinya bising buri batongo sindal jatinai burinya nugo selama sabai batongi maya selabang masih sini kulok ye sikla phano bakla phano sindal no jat sindal sonyo bonono hino mungburi sindal bonono hino mungburi sindal bai thaya bosobo sekal bosai kiri hini bo ngmani ye bosai tongphano bo ngya tongya usi ngnai jat tosi tongnai jat sindal jat dogle sisi sindal jat thuyo no tongo jato no tongo sindal bongsole sindal no ungo wanda chongo bo wati asaya wati chongo bo wanda lasaya bini bumuno hino mung sindal bisar khajak bo gosia tata gan thasalan phantok chalan ridi sindal no mosobo salan busanyo suduk buthar khibikha sasmai tongmasala manjakha halabong nangya hatabo nangya nokni phatani suduk siniya buk mui baibo bukra baibo sikla tongkha wajawi taibo abuna hino jat asol sindal selani bagui nangjago akal tabakhe tongdi sara jibon jel saram jatara koto khelba khel kirima kerui lasima kerui nokasa nokno tonglai manjagui bisar bokakha asar bokakha sara dunia boikhana baikha sindal hinmani kisani kogya sindal dal sabai thagya magna hinjak bo buibe sindal ogo tongphuro sakhna buwal sindal bo kolom bihia bo kolom orai burani khubuja motom tongma sama bo nang peleng buri sindal rok khikrok heleng sindal rok ni da halok hata nang selakai paikha sal kathang hindi ba hino sindal no rendi engkasi hinye selano kondi suti noti khan ki sindal olokhi soni kwtal biajal sindal ne bere sindal bothma sobab sitra bihia jugma suti marani khan ki chudang rangma snaila sindal ni mokhango kali butu chikuru bonono hino soi sindal buru risi de sindal no phasi bini bagi taita mole tongsi bonono hino sindal bothma bonono hino sindal pakna brahmon mot khai paile magna engkai tinini sindal ni koktang orom paikha tafro bukhro hambai jotono no haiken rok tabu ba ani channel kwtal nai chongnai chongkhang kai norok subscribe binani tai norok like dinani tapok di ka norok kaisa teruk khai naithok kai subscribe biwi like biwi hambai ang norok bagite kwtal koktang tubu chong na singtong di